Bety są miętkie, fez, są kwiatki, stuje, plan dębowy, kromleuchter elegantny, szrank, parniok. No, do betów dodawali nawet bąkola. Ja, ale ją mam... Takiego z mycką, że będzie spał. A jeszcze w bonusie w ogóle to idzie wyleźć na balkon. O, pieruna już jak dupcył. A go idzie tak? Ja, idzie. O, mamy sam widok. Także, no. Na PGA za daleko nie mamy. Generalnie będzie, o jest jeszcze plazma, właściwie to LED nawet. No, obleci, nie? Tego łonego. Piknie, powiedziałbych. No, za pieniądze z YouTube'ów generalnie kali się. A, no ja. Tak jest. Nawet idzie się truć mikrowelami. Idzie pan. Ja. No to po prawdzie daleko my się nie nałazili. Wieje. Wieje, fest, wiatr. Czujesz to? Czuję. Dobra. Dymy. Co my już prawie? To jest mała, żeśmy są. Daleko. Nie, no kaj, to tela iść. To chyba dali się tego noclegu nie szło znaleźć. No to jak każą, to ciągna. Proszę. Takie łony, co sam mamy. Mało ludzi pierońsko, także po leku idzie łazić, ale że Dawida pre, to musimy znaleźć haziel. Halo, halo, a oto ja Mikołaj, przemawiam zakatarzony do was z przyszłości już po PGA, żeby powiedzieć wam tak w wielkim skrócie, co działo się ciekawego pierwszego dnia, czyli w piątek. Można było odwiedzić stanowisko CDP-u, gdzie można było wyhaczyć naprawdę bardzo fajne produkcje za śmieszne pieniądze oraz koszulki z Wiedźmina, których nie kwapiłem się nie nabyć w sztuce 2, a kto bogatemu zabroni. Oprócz tego, jak zwykle, roztomajte gry, czy to taneczne, czy też możliwość pogrania ze znajomymi zawody w Titanfalla, czy też w samoloty na stanowisku z War Thundera, czy również w ogromną ilość gier innego typu. Na stanowisku Wiedźmina 3 można było zobaczyć ludzi układających puzzle, dzięki czemu można było wygrać koszulkę Wiedźmina oraz przypatrzeć się, jak wyglądają wszystkie dodatki do kolekcjonerskiej edycji tej owej gry. Miałem też okazję zaobserwować śląską śmietankę YouTube'ową, która nagrywała profesjonalnie opis specyfikacji sprzętu Logitecha, także całkiem prawdopodobne, że ich twarze niedługo zagoszczą gdzieś w internetowym świecie i będziemy mogli je razem zobaczyć. Oczywiście, jak i PGA, to nie mogło zabraknąć hostes i cosplayu. No ale styknie tego rozmarzania się. Moją uwagę szczególnie przykuło stanowisko z konsolą Wii U, gdzie można było pograć w grę, która polegała na tym, żeby jak największą część mapy pokryć farbą i oprócz tego tradycyjnie zwalczać przeciwników właśnie tą farbą, ich pokrywając. Ja generalnie jak po długim czasie nieobecności, że tak powiem, braku kontaktu z konsolą dostałem pada do ręki, poczułem się jak osoba po rozległym wylewie. Miłośnicy nowoczesnej technologii mogli poczuć się jak w domu, a to za sprawą licznych stanowisk, gdzie można było podziwiać najnowocześniejszy sprzęt komputerowy, czy to myszki, klawiatury, słuchawki, czy też coś z odmętów, z bebechów, czyli chłodzenia, karty graficzne, procesory, krótko mówiąc, pornografia dla nerdów. Nie brakło również stanowisk z wszelakimi rodzajami koszulek, ze wzorami czy to growymi, czy z odniesieniami do fantastyki, jak i maskotkami i akcesoriami z gier typu Minecraft czy League of Legends. Nieopodal znajdowało się stanowisko, gdzie na własne oczy mogliśmy przyjrzeć się pracy fachowców, którzy własnymi rękami wykonywali na miejscu cosplaye.
Przez cały dzień w tłumie ludzi przewijał się i towarzyszył nam ogromny tak zwany Kingwin. Plotka głosi, że tak naprawdę to youtuber polski pingwin przebrany za pingwina. Nie mogło też braknąć stosowego stanowiska, gdzie tradycyjnie można było potłuc głową w klawiaturę, ale oprócz tego też pograć w dość, no trzeba przyznać, nietypową grę taneczną, której ukończenie i wygranie dla normalnego szarego śmiertelnika może wydawać się raczej dość niewykonalne. A oprócz tego spróbować tabletowej, mobilnej wersji MacPixela. Na uwagę też z pewnością zasługuje dość nietypowe stanowisko od Best Toilet Games, gdzie można było przetestować grę delikatnie w klimatach powiedzmy Meat Boya. Generalnie cała atrakcja skupiała się na tym, że grę można było ogrywać siedząc na toalecie, tak więc marzenie każdego gracza. Stanowisko followersa przyciągało uwagę ogromnym, świecącym się niebieskim kryształem. Na osobny akapit zasługuje też z pewnością stanowisko Assassin's Creed Unity, gdzie można było podziwiać naturalnych rozmiarów figurę naszego głównego bohatera oraz we własnych rękach dzierżyć pada i spróbować, jak ta gra, że tak powiem, czuje się, wygląda na własnej skórze. I takie krótkie moje wrażenia. Generalnie wygląda to tak, jak miało wyglądać, czyli grafika jest naprawdę satysfakcjonująca, pole działań wydaje się duże, animacja postaci jest naprawdę ładna, aczkolwiek gra odpalona była na konsoli Xbox One i zauważalne były ewidentne, bardzo nieprzyjemne dropy animacji. Gra w niektórych momentach zdawała się zwalniać do 20 klatek na sekundę. Oprócz tego strasznie po oczach raził kompletny brak anti-aliasingu. Miejmy nadzieję, że zostanie to poprawione do momentu, kiedy gra będzie wydana. Najoptymistyczniejszym chyba jednak elementem pierwszego piątkowego dnia było to, że można było wejść i nawet starczało dla ludzi trochę powietrza, nie trzeba było, prawda, borać się z tym ogromnym tłumem, z tą masą ludzi napierającą na nas. Także można było całkiem swobodnie się poruszać i w miarę komfortowo ogarnąć sobie spokojnie wszystkie stanowiska, które pierwszego dnia na hali targów poznańskich zagościły. Jak zwykle podczas takiej typu imprezy była możliwość zobaczyć tam tuzy, śmietankę YouTube'owego świata, co było pewnie nie lada atrakcją dla ludzi, których jakimś takim marzeniem czy celem życiowym jest spotkanie się z taką osobą. Ja niestety nie dostałem żadnego autografu, kurde, po co ja tam jechałem w sumie? Dwóch fachowców! Nie taki efekt chciałem uzyskać. A jaki? Walka ze statywem! Bo mnie już drożnić, patrz. Tam ma patrzeć. Gdzie tam? No, wrzyć. Ja tutaj. Tam, o. Ja. Dobre, zostaw to. No a potem to już tylko backstage. First person perspective. Można jakiś Kombo. Paluszek? Ja bym się też stuknął, ale już To już ręką się stuknę. Podsumowanie. Także po pierwszym dniu po sobocie i opadą tak będzie. A ty, Dawidzie? Dawidzie myślał, że wyjdzie. Będzie. Ja wyjdzie, chociaż nie myślał o wyjdzie. Und geht gelassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.